Terima kasih sudah klik video ini. Kali ini Mam akan ajak kalian untuk buat minuman herbal yang sangat bagus untuk anak-anak bahkan sampai orang tua. Jadi kali ini Mam akan buat jamu, Mam sebutnya minuman ajaib. Minuman ini sangat bagus untuk buat kalian yang batuk dan untuk meningkatkan daya tahan tubuh dan imun tubuh. Bahan-bahan yang diperlukan juga sederhana ya Mams. Jadi di sini Mam pakai 1 buah jahe. Kebetulan hanya ada jahe putih jadi Mam pakai saja. Lebih bagus kalau sobat-sobat di rumah pakai jahe merah. Kemudian Mam pakai 1 buah kunyit dan juga 4 batang serai. Kemudian Mam juga pakai 2 kayu manis yang kecil seperti ini dan juga gula merah. Jadi semuanya ini akan kita bersihkan dan kita akan merebusnya dengan api sedang ke arah kecil. Ini Mam tambahkan air pakai 1 liter air ya. Kemudian Mam nyalakan kompornya dan kita akan masak air ini sampai mendidih. Sambil menunggu airnya mendidih, kita akan mulai mengiris bumbu-bumbu yang tadi ya, bahan-bahan yang tadi. Ini jahe Mam iris tipis-tipis seperti ini, agar ketika nanti direbus, aromanya dan juga rasanya itu keluar, karena lebih tipis-tipis ya dibandingkan tebal. Kemudian kunyitnya Mam bakar di sini setelah dikupas. Sebelum dikupas juga nggak apa-apa ya kalau mau bakar. Jadi Mam bakar sebentar, kemudian Mam iris lagi kecil-kecil. Untuk kali ini Mam hanya buat untuk beberapa gelas. Jadi kalau misalnya sobat-sobat di rumah mau simpan di botol juga bisa ya. Jadi tinggal dibanyakin aja jahe, kunyit, serai, dan juga gula merahnya. Dan kalau misalnya kalian yang inginnya lebih segar, itu bisa pakai jeruk nipis. Tapi karena ini Mam pakai untuk anak-anak, Mam skip jeruk nipisnya ya. Kebetulan anak-anaknya Mam lagi sementara batuk. Jadi biasanya Mam hanya buat ini dan Mam tidak kasih minum obat. Dan ini mujarab banget. Ini untuk 4 batang serainya Mam ambil bagian putihnya, kemudian hanya digeprek seperti ini ya. Supaya airnya lebih keluar lagi nanti aromanya. Nah, gula merahnya Mam sisir-sisir seperti ini. Untuk sobat-sobat di rumah, sesuaikan aja dengan selera-selera sobat-sobat di rumah ya, sesuaikan dengan bahan yang ada. Ini airnya sudah mendidih. Mam akan masukkan bumbu-bumbu atau bahan-bahan yang tadi sudah diiris. Pertama Mam masukkan jahe, kemudian Mam masukkan kunyit. Jadi jangan lupa ya, kunyitnya harus dibakar. Kemudian Mam tambahkan serai yang sudah digeprek dan juga kayu manis. Dan juga terakhir gula merah. Kali ini Mam pakai gula merahnya agak lebih banyak, dan gula merah ini memang benar-benar asli ya. Jadi Mam tidak pakai gula merah yang biasanya beli di pasar tuh ada yang sudah dicampur. Jadi ini memang Mam beli di pengrajinnya memang langsung. Jadi memang asli gula merah, gula aren. Nah, ini kita masak dengan api yang kecil. Mam kecilkan apinya. Kita akan masak sampai mendidih. Sekarang sudah mendidih. Ini bisa dilihat ya, uapnya sudah mulai. Kemudian ini kita akan biarkan sampai airnya sedikit lebih menyusut ya. Dari 1 liter itu nanti kita dapatnya hanya sekitar 700 sampai 800 liter air. Kita akan biarkan sesaat. Kemudian kita akan matikan apinya dan kita akan hidangkan. Minuman herbal ini atau Mam biasa sebutnya minuman ajaib, ini sangat bagus kalau anak-anak atau kita sedang batuk, daya tahan tubuh turun. Kemudian biasanya kalau Mam radang tenggorokan, obatnya Mam cuma 1 ini. Jadi saat kita minum, upayakan minum di malam hari sebelum tidur. Dan itu efeknya langsung jos besok paginya. Jangan lupa dicoba di rumah ya sobat-sobat Mam and Chief Kitchen. Terima kasih sudah nonton video ini sampai akhir. Jangan lupa terus support channel ini dengan like, subscribe, komen, dan juga bunyikan belnya. Terima kasih yang sudah subscribe. Jangan lupa bersyukur, jangan lupa bahagia, dan tetap sehat, jaga kesehatan selalu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.